So welcome everyone again. I'll introduce this again because we just start live streaming online. My name is Bom Latapon from SEA Junction. SEA Junction is a public venue focusing on every aspect of Southeast Asia, and one of the issue we are interested in is also Mekong River related issue. So we just have watched the film Murdering the Mekong just now on site. And then joining the discussion will be, of course, Tom Fatrov, the film director. Tom is also author and journalist working on this issue for quite a long time, I must say. And then we supposed to have another speaker, Dr. Panya, but I hope he will join us soon. And we have also the speaker joining us online, Kun Ombun Kipsuna, representing network of Council of Mekong River Community in 7 northeastern provinces in Thailand. Kun Ombun will speak in Thai and I will translate later for her. เดี๋ยวจะให้ทอมพูดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่พี่อมบุญนะครับ So maybe Tom you can give the comment, very short comment about the film, and then we go to Kun Ombun and then we open the floor. Yeah. The microphone so Kun Ombun can hear us. Yeah. Hello? Yes. I'm not going to say very much now because I'm more interested to hear your response to the film. I'm sorry there was one little editing glitch where there was some repetition. Have to have a word with my editor about that. I thought it was all sorted out. But we had to, because my trip to Luang Prabang was very recent. So we had a very short time to do the editing. We had to make ready for today. But no. So now that's all I have to say, except that if people afterwards want to get a link to the film or something like that, if it's for if you I'm quite prepared to share a link if it's for a non-profit purpose. Because we have not yet, we hope to be in negotiations with some TV stations after some stage. So I don't want it to appear on social media, except in, yeah, but so the link that will be given, if you want to give a link, will be, it's known as unlisted, which means it's only to you or your community or what's up, you know. So that's fun. Okay. So let's go to questions. Or do you want to have? I think we can have Kun Ombun speak first, and then we go to question and answer. พี่อมบุญครับเมื่อกี้ทอมไม่ได้แอดอะไรมากครับแค่บอกว่าฟุตเทจที่หลวงพระบางมันจะยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าเพิ่งจะถ่ายไปได้ไม่นานครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครที่สนใจอยากชมหนังถ้าเกิดว่ามันเพื่อไม่ใช่เพื่อการค้าไม่ได้เพื่ออะไรเงี้ยครับเขาก็ยินดีที่จะแชร์นะครับก็เดี๋ยวเชิญพี่อมบุญได้เลยครับต้องขอบพระคุณคุณทอมมากนะคะที่อุตส่าห์บันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับแม่น้ำโขงนะคะดิฉันคาดหวังว่าจะเห็นการเผยแพร่ในวัยนี้นะคะถ้ามีซับไทยด้วยก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าพี่น้องชุมชนริมฝั่งโขงทั้ง 7-8 จังหวัดเนี่ยเฝ้ารอเรื่องนี้เนี่ยมาอย่างยาวนานค่ะSo she's thank you for having this film and to record this as the history, as the documentation, and she said that it would be good if we have Thai subtitle as well for the people to understand more. ครับผมดิฉันเองก็เป็นหนึ่งใน37คนที่ฟ้องศาลปกครองกรณีเขื่อนไซยบุรีนะคะแล้วเราก็เฝ้าติดตามข้อมูล
ในประเด็นที่พวกเรากังวลและก็สงสัยมายาวนานมากกว่าศาลปกครองจะตัดสินก็ใช้เวลาถึง10 ปีนะคะถึงแม้ว่าศาลจะยกฟ้องแต่เราก็มีข้อสงสัยที่เรายังต้องค้นหาคำตอบอีกเยอะมากค่ะ Kun Ombun is one of the people filing the case to administrative court on Xayaburi Dam. Even the court dismissed the case. We have many question, many confusion about this. ครับผม เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากก็คือว่าเขื่อนสยบุรีเนี่ยเป็นเขื่อนต้นแบบที่พูดถึงเรื่อง run of the river พูดเรื่องเขื่อนแบบน้ำไหลผ่านไม่กักเก็บน้ำนะคะประเด็นที่2เขื่อนสยบุรีบอกว่าเป็นเขื่อนต้นแบบที่สามารถจัดการทางผ่านปลาหรือบันไดปลาที่ชาวบ้านเรียกนะคะว่ามีประสิทธิภาพสูงสุด Xayaburi Dam is a good case to study because first on the water management issue and second on the issue of fish passage that is often claimed in many cases ครับผม แต่จนถึงทุกวันนี้เนี่ยตั้งแต่เขื่อนสยบุรีเปิดทำการส่งไฟฟ้าขายให้กับประเทศไทยเชิงพาณิชย์ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 เนี่ยตุลาคมที่จะถึงเนี่ยจะครบ 4 ปี ปัญหาและก็ประเด็นเรื่องทางปลาผ่านเนี่ยยังเป็นที่ถกเถียงแล้วก็เป็น hot issue นะคะที่พี่น้องชาวบ้านได้ทำงานวิจัยไทยบ้านแล้วก็เก็บตามข้อมูลเหล่านี้เพื่อที่จะตั้งคำถามกลับว่าสิ่งที่ทางผู้สร้างเขื่อนบอกไว้ว่าปลาจะสามารถจะผ่านเขื่อนตัวนี้ได้อย่างดีเนี่ยคืออะไรและข้อเท็จจริงคืออะไรพวกเราก็เก็บข้อมูลคู่ขนานกันไปค่ะ So it's been almost 4 years that this dam operate and sell the electricity, but the fish passage issue remain problematic. The dam builder try to promote that fish can go through, but at the same time, civil society side also monitor and try to study whether it's really effective and efficient ครับผม แล้วก็เรื่องประเด็นทางผ่านปลาเนี่ยดิฉันขอเพิ่มเติมว่าถ้าท่านใดที่ติดตามกรณีทางผ่านปลาของเขื่อนสยบุรีเนี่ยเริ่มปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ทางหน่วยงานราชการโดยเฉพาะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในฐานะเป็นหน่วยงาน MRC ไทยเนี่ยนะคะได้ไปดูงานที่เขื่อนสยบุรีมา So she wanted to add more that if you have followed this issue, you will see that last week the National Water Resource of Thailand they study more on this issue ครับผม เกิดเป็นประเด็นข้อขัดแย้งในโซเชียลออนไลน์ทันทีนะคะเช่นสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติระบุว่าบริษัทอ้างว่าปลาเนี่ยสามารถผ่านเขื่อนสยบุรีได้มากกว่าตอนก่อนสร้างเขื่อนอีกซึ่งภาคประชาสังคมก็ได้สะท้อนกลับในข้อมูลดังกล่าวนะคะแล้วก็อ้างผลการศึกษาของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเองว่าข้อมูลดังกล่าวไม่น่าจะถูกต้องจึงเป็นที่ถกเถียงกันแล้วก็เกิดวาทกรรมในโซเชียลออนไลน์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฝ่ายสร้างเขื่อนบอกว่ากรณีเขื่อนสยบุรีเนี่ยเป็นเรื่องจำเลยรักเหมือนเข้าใจเขาผิดแต่ฝ่ายภาคประชาสังคมก็บอกว่ามันเป็นทาสในเรือนเบี้ยมากกว่าก็สามารถติดตามได้นะคะว่าวาทกรรมนี้เนี่ยข้อเท็จจริงในอยู่ที่ใดSo there is a claim from the National Water Resource that department in Thailand that more fish can go through this fish passage, and then there is a backlash and debate online within people and civil society that what is the truth? This is not true. Claiming the previous report by their department by themselves. So she hope that we can follow more on this issue ครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับค่ะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์สารคดีของคุณทอมก็คือว่าเรื่องประเด็นทางปลาผ่านที่ไม่มีข้อยุตินะคะแล้วก็เรื่องของแม่น้ำใสเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเนี่ยนั่นหมายถึงเรื่องของตะกอนเพราะฉะนั้นโดยข้อมูลของทางหน่วยงานราชการเองก็ระบุว่า
ในปี 2564 เนี่ยการตรวจวัตกรตั้งแต่อยู่เหนือเขื่อนสยบุรีขึ้นไปเนี่ยสถานีเชียงแสนเนี่ยแล้วก็วัดตะกอนตรงใต้เขื่อนสยบุรีลงมาเนี่ยตะกอนเนี่ยหายไปถึง 98% So what's related to Tom documentary that we just watched is clearly on the fish passage issue and also the issue that water turning blue. The mineral in the water has lost about 98%. ครับผม กระบวนการตรวจนับประเมินว่าปลาผ่านได้จริงหรือไม่เนี่ยก็มีตัวเลขที่อยู่ตรงกันข้ามกันเลยไม่เหมือนกันซึ่งถ้าจะดูในสารคดีในภาพยนตร์ของคุณทอมเนี่ยข้อสังเกตเหล่านี้ต่างๆเหล่านี้มันจำเป็นที่จะต้องมีการศึกษานะคะแต่ในขณะเดียวกันผลการศึกษาที่ไม่ชัดเจนแต่ก็มีการสร้างเขื่อนขึ้นเรื่อยๆรวมทั้งเขื่อนหลวงพระบางที่จะมาถึงในวัยนี้ที่จะเปิดทำการส่งไฟฟ้าขายให้กับประเทศไทยในปี 2570 ที่จะถึงอันนี้เนี่ยชาวบ้านแม่น้ำโขงมองว่ามันเป็นการฆาตกรรมแม่น้ำโขงโดยที่ยังหาจำเลยไม่เจอแล้วก็มีการฆาตกรรมขึ้นเรื่อยๆ So the villagers see this as we say, the murdering of Mekong because the study is never sufficient. How many fish can go through the fish passage and whether or not the fish can survive and so on. So the murdering also include the upcoming, the already built Luang Prabang Dam that will, she referred to Luang Prabang Dam that will be open in the next 4 years, right? No. ค่ะรอบนี้ก็จะขอประมาณเท่านี้ก่อนค่ะขอบพระคุณค่ะคุณทอมเพิ่มเติมว่าเขื่อนหลวงพระบางเนี่ยน่าจะเปิดใช้งานประมาณปี 2030 so หลวงพระบาง Dam will open in 2030 and start selling electricity since then คุณทอมเพิ่มเติมมาว่าเขื่อนหลวงพระบางเนี่ยน่าจะแล้วเสร็จ 2030 แล้วก็เริ่มขายไฟฟ้าตั้งแต่ตอนนั้นครับso now we ready to go to the question and answer from the audience here as well as online. So if anyone has question, comment, anything. Hello, thank you for the film. This film, I see it as a David versus Goliath kind of story where you see local communities versus these big corporations. So my question is, did you have any challenges trying to release this film, which the film more or less tries to expose these false information by these developers? And as well as if we do reverse these dam developments, what happens to the existing dam that's been under construction? Yeah, those are like two questions. Do you want to take more question and address one at once? Yeah, so more questions and comments, maybe we can address it at once. Yeah, this particular film focuses on Laos and Thailand. I think we're forgetting the fact that China has 11 mainstream dams, and they're going to build probably another dozen further up in Tibet. So China actually can turn the Mekong on and off like a tap. So what are the projections for diversion of water in China, which is going to happen at some point because they're running out of water? And what is the impact in China compared to Laos for the dams? So one more question from Alan. Thank you, Tom. That was a great movie. It answered a lot of questions that I had. Politically, it was very interesting. In terms of the Mekong River Commission, there have always been a lot of
criticisms leveled at them, but this latter criticism that you seem to be leveling at them is quite serious. I wasn't totally clear on what that issue was. It was something about the conflict of interest with the company the Lao government hired. And just following up on the first question there, it really is a Goliath versus the people situation, and makes me really ponder on whether Thailand is going to get a good government in power later this month or not. It's not only the military and other people that are interested in certain parties being in power, but it's the big corporations and the banks. Thank you. Big cap for it. All right. Hello? Yes. Right. So at least 3 questions and 2 parts to several questions. So I'll probably be here until about 9 o'clock. So I try to deal with the first thing. Well, in making this film, of course, we were not welcome to interview. For example, any attempts to get interviews with the Thai company, they didn't even answer my emails. With the company that you saw in the film, the international Scandinavian company once was called Koiri, and then it merged with a Swedish company. It's now they call themselves Afri. So I got in the film, I got one interview with that guy. His name is Sirusky. But since then, it's been almost impossible to get anything out of them. So my last email got a reply from the director of the Bangkok office. We are not going to respond to any more of your emails and you are blocked. So those are part of the challenge. It's when people complain, some other people complain that we don't have enough from the other side, from the dam lobby. Well, that's because they like to be secretive. They don't like to accept any accountability to the public, and certainly don't give it any consideration or respect for what the farmers and the fishermen and people who live along with it. So, all these companies are not, the only public. Most of our information, when we're trying to follow what they're doing in building dams, we can only get from business news, because the only people they want to tell what they're doing, what they're planning is the business reporters don't ask any critical questions, and they will faithfully report exactly what the dam developers want to boost their share ratings and their investment. So the business report saying, everything is going fine, we're building the next dam, helps them to secure loans from the Thai banks. So that's the only function of media that they talk to. That's what, and they don't want to talk to any media who are going to ask awkward questions. About the dam construction and how to stop it, and if it is stopped, what about the dams? Well, United States is decommissioning dams as we speak, but the communities there, they have complained that the salmon
has died out from the Colorado River years and years ago. And now there's a campaign to bring it back. And in certain places in the United States, from local pressure, not from, this doesn't come from the dam people saying, oh dear, we didn't mean to kill all the salmon. And now we're going to behave differently. No, under public pressure, they have started to commission dams. Here they're still building dams. So it's not even on the radar of the Mekong River Commission has never considered decommissioning dams. They don't even, as I say, one of the points of our film is that they actually do not allow discussion about, stopping damming. It's not debated. It's a complete censorship. It's a total censorship, which is why many NGOs do not attend what's known as regional consultation forums about dam. They say the consultation is useless because we've got no voice there. If we want to oppose dams, the MRC says, sorry, we're not here to, quote, we're not here to approve a dam, and we're not here to criticize a dam. We're only here to try and make the dams more efficient, better mitigated, more fish ladders, blah, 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 blah. To deal with Michael's question about the relative impacts of Chinese dams and Lao dams. Well, the point about our film is people read a lot about how Chinese dams are doing harm to the Mekong. And that fits in very well to an American discourse. The World Bank is quite happy if you criticize Chinese dams. They just don't really want a lot of pressure on the dams that behind the scenes, they don't come out and say, hooray, hooray for the Xayaburi Dam. They stay silent about all the environmental problems. Whereas with Chinese dams, the US government is quite vocal. Maybe not, certainly the Biden administration, even I remember Pompeo under Trump, the US Secretary of State several times, when he visited the Mekong region, he used that opportunity to blast China, but he said nothing about the dams in Laos. The dams in Laos, in their own way, do as much damage as the Chinese dams. The sediment factor is bigger from the Chinese dams. The loss of sediment is huge from the 11 Chinese dams. But the biggest impact with regard to fisheries, because the Xayaburi Dam is in the center of where the fisheries is concentrated. You don't have huge fisheries on the Chinese part of the Mekong upriver. The huge amount of fisheries is downstream in Southeast Asia. And one of the motivations, so there's two reasons for focusing for this documentary, focusing on Lao dams and Southeast Asia. A, if our message had got out and if we were actually capable of mobilizing, or not we, I mean, when I say a generic we of people who realize the damage that these dams are doing, if everybody had got together, there was a chance here to stop the Xayaburi Dam. Now, no matter how you bang on about what harm China is doing, where's your power to change China? It's not, that's their territory. It's right. It's like any international NGO. What chance have they got of impacting on US domestic policy? For China, this is Chinese territory, Chinese sovereignty. They don't care about what people outside. They do not recognize the right of people downstream to contribute to a debate in China about whether a dam should go ahead. Here,
the MRC claims and has in its charter in 1995 when it was set up, it actually says it has a mandate to protect the environment. Therefore, that's why civil society at the beginning used to go to these regional stakeholder forums because they wanted to say to the MRC, you're supposed to protect the environment as well as encourage economic development along the Mekong River. You've done all, you're so weighted in favor of economic development. And so the impact on fisheries has been stronger by the Xayaburi Dam, according to the fishermen themselves. Tonle Sap Dam is Chinese built, Sino Hydro, and also 7 dams on the Namu. And half of the proposed dams in Laos are under Chinese direction. So half of them are Thai, half of them are Chinese. You cannot ignore the Chinese. Well, I was referring to the Chinese 11 dams in China, but you, yeah, it is about also in Laos. It is the dams which have had the, well, okay, the Namu has been a, yes, a huge impact. And yes. Anyway, I mean, we're not in dispute there, Michael. Yes, no, but the thing is, I'm saying that the sins of China have been well documented, generally accepted across the board. We've been trying to get people to realize here we are in Thailand, the country which built the Xayaburi Dam is, and it's now screwing up UNESCO World Heritage and the Mekong River all at the same time. You know, the Thai public is not very aware of this. So, you know, whereas Cambodia potentially is more aware, but of course their democratic space is getting limited by, as we speak, by the day, by the hour, unfortunately. So maybe we hear from Kun Ombun as well what she think of Yes. from previous question. So I'll translate in Thai for her. มี3คำถามหลักๆนะครับพี่อมบุญก็จะมีเรื่องผลกระทบของเขื่อนก่อนหน้านี้เนี่ยเราโดยเฉพาะเขื่อนในจีนอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะคือก่อนหน้านี้เราในฟิล์มเราดูกันที่เขื่อนที่อยู่ในไทยที่สร้างด้วยการลงทุนของไทยอะไรเงี้ยครับแล้วก็คนก็ถามว่าแล้วเขื่อนที่จีนลงทุนล่ะเป็นยังไงแล้วก็ผลกระทบเปรียบเทียบกันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบของคนสร้างเขื่อนเขาได้อย่างในหนังเขาได้ตอบรับการแบบสัมภาษณ์ไหมทอมก็บอกว่าไม่ได้ตอบรับอะไรเงี้ยครับก็อยากรู้ว่าความรับผิดชอบของเขามีเป็นยังไงบ้างแล้วก็เราจะหยุดการสร้างเขื่อนได้ยังไงครับก็เดี๋ยวสั้นๆแล้วกันนะครับ จริงเขามีข้อมูลที่จะแลกเปลี่ยนเยอะมากนะคะ อย่างกรณีผลกระทบจากเขื่อนจีนเนี่ยพี่น้องภาคอีสานเนี่ยที่แม่น้ำโขงไหลผ่าน7 จังหวัดเนี่ยนะคะเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีเนี่ยรับรู้ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเขื่อนจีนได้อย่างชัดเจนนะคะเราทำงานวิจัยไทยบ้านแล้วก็สิ่งที่เห็นตามหน้าสื่อและเป็นข่าวฮือฮามากเนี่ยปกติแม่น้ำโขงฤดูแล้งจะค่อยๆลดลงชาวบ้านก็ปลูกผักเนี่ยก็ปรากฏว่าน้ำโขงจากเขื่อนจีนมาท่วมแปลงผักของพี่น้องชาวบ้านเนี่ยในฤดูหนาวกลางเดือนธันวาคมปี 2556 นะคะแล้วก็2560อีกรอบหนึ่งนะคะอันนั้นเป็นผลกระทบจากเขื่อนจีนเห็นชัดเจนค่ะปฏิเสธไม่ได้ว่าถึงแม้ภาคอีสานจะอยู่ห่างไกลถึง1,500 กิโลเนี่ยจากเขื่อนจีนเนี่ยพวกเราก็ยังได้รับผลกระทบค่ะ So on the issue of the impact of Chinese dam, even Thailand and especially in Isan is far away from China, but the impact is obvious. The example is the flooding to the water bank of the villager villager crops in the winter,
and recently in 2 years. I mean, I don't know how to translate the year in Thai to the international, okay, but I mean, she point out to the two year that this happened before in winter. ครับผม แล้วแม้กระทั่งในสัปดาห์นี้ค่ะที่กำลังเป็นข่าวที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติส่งข่าวผ่านสื่อกระแสหลักเนี่ยก็บอกว่าแม่น้ำโขงที่ขึ้นในระดับ 1-2 เมตรกว่าในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้เนี่ยเป็นอิทธิพลจากเขื่อนจีนที่จีนปล่อยน้ำมาเพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าการควบคุมปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยเกิดจากเขื่อนจีนแล้วก็มาถูกบริหารจัดการตรงเขื่อนไซยบุรีอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นค่ะ So even recently, the flooding also occur, and it cannot be denied that this is the effect of the Chinese dam, especially the control of water. It's done in Chinese dam, and then it's done again in Xayaburi Dam. ครับผม ในเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเขื่อนไซยบุรีเนี่ยทำให้ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนไซยบุรีตรงท้ายเนี่ยส่งผลกระทบกับคนชุมชนแม่น้ำโขงในภาคอีสานเนี่ยอย่างมากเช่นระบบนิเวศเสียหายต้นไคร้น้ำเนี่ยยกพวกตายกันเลยนะคะปลาเนี่ยหายไปมากกว่าครึ่งโขงอันนี้เป็นการประเมินของพี่น้องชาวประมงเพราะว่าช่วงที่เขื่อนไซยบุรีทดลองเปิดทำการเนี่ยน้ำลดหัวภาพลงในคืนเดียวนะ 3-4 เมตรไอ้พวกปลาใหญ่เนี่ยค้างวังกันหมดแล้วถูกจับนะคะมันค้างวังนะคะแล้วก็เรื่องตะกอนที่หายไปและน้ำใสเนี่ยเราสอบถามทางนักวิชาการว่าปลาที่กินตะกอนเนี่ยนะคะในแม่น้ำโขงเนี่ยมีกี่ชนิดพวกเราก็ประชุมทางออนไลน์กับชาวประมงชาวบ้านนะคะก็ปรากฏว่าเรานับปลาที่กินตะกอนเนี่ยได้69ชนิดนั่นแหละคือปลาที่จะหายไปจากแม่น้ำโขงยังไม่รวมประเด็นปัญหาอื่นเรื่องตลิ่งพังนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่คนที่อยู่ไกลโขงอาจจะไม่สังเกตนะคะที่เขื่อนมักจะอ้างว่าการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนในประเทศต้นน้ำเนี่ยหน้าฝนเนี่ยทำให้น้ำไม่เยอะเกินไปทำให้แบบบรรเทาอุทกภัยได้แล้วก็หน้าแล้งปล่อยน้ำมาเพื่อให้มีน้ำในการทำเกษตรเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยปรากฏการณ์ตรงนี้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่คนแม่น้ำโขงไม่ต้องการหน้าฝนชาวบ้านต้องการให้เขาน้ำเต็มตลิ่งเพื่อที่แม่น้ำจากแม่น้ำโขงเนี่ยจะเข้าไปในน้ำสาขาแล้วก็นั่นหมายถึงการอพยพของปลาเข้าไปในวางไข่ในลำน้ำสาขาซึ่งเป็นความมั่นคงทางอาหารนะคะนอกเหนือจากนี้ก็เป็นการจัดการน้ำที่มันไม่ตรงกับฤดูกาลเช่นภาคอีสานเนี่ยเขามีฤดูกาลของการลอยกระทงเดือนตุลาน้ำก็ควรเต็มตลิ่งแต่น้ำกลับลดเดือนเมษายนแทนที่แบบจะมีหาดทรายได้เล่นน้ำสงกรานต์น้ำกลับมาอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เป็นความย้อนแย้งกับสิ่งที่บริหารจัดการน้ำของประเทศต้นน้ำคิดแล้วก็เป็นผลกระทบกับประเทศท้ายน้ำค่ะ So in summary, she said that the entire ecosystem has been destroyed. By estimation, half of the fish disappear from the Mekong River. The sediment has gone and turning the water into clear and blue color. And there has been a discussion like how many fish species that depend on this sediment. And it found that there are 69 species. So that means 69 species of these fish will be finally disappear as well. And for the dam builder side always claim that the control of the water is beneficial to the villager because it can better control the level of water and so on. But in fact, the villager don't want this. So it has been clear that there is the fluctuation of the water. It's not by the season anymore. And there are also more and more problems. ครับผม ค่ะ มีอะไร ในเรื่องค่ะในเรื่องความรับผิดชอบของฝ่ายสร้างเขื่อนเนี่ยยังไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะคะซึ่งทางภาคประชาชนเนี่ยก็พยายามที่จะสื่อสารเรื่องนี้ว่าใครเป็นคนที่ทำให้แม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงเนี่ยคนนั้นต้องรับผิดชอบตรงนี้เนี่ยยังมีการลงทุนที่ไม่มีธรรมาภิบาลในการลงทุนอยู่นะคะแล้วก็สำหรับคำถามว่าจะหยุดสร้างเขื่อนได้ยังไงเนี่ยจริงๆแล้วภาคประชาชนกำลังมองหานะคะกลไกที่จะสร้างการมีส่วนร่วมแล้วก็ร้องขอให้กระบวนการทางยุติธรรมเนี่ยได้คุ้มครองพวกเราตรงนี้ด้วยพวกเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงว่าจะต้องฟ้องศาลโลกไหมหรือมันเป็นเรื่องรัฐต่อรัฐเสียงของประชาชนอยู่ที่ไหน
ตรงนี้ยังเป็นประเด็นปัญหาที่สำคัญค่ะ ครับขอบคุณครับ so for the responsibility of the dam builder it has been there has been a discussion on like who make this occur and so on but the responsibility is not there yet and how do we stop the dam so we she hoped that there will be the mechanism to enhance the public participation and the villager want to depend on the justice system, but they don't know like who to depend on. Whether this is the state and the state issue, and whether this need to go to the world court, like, and so on. And where are the voices of the people? So we have quite a limited time, but I want to open maybe last round of questions and comments here. Are there anyone wanting to add? Any questions, comments? Just a comment on clarifying the situation in Cambodia. There was potential in Cambodia for a better response. And at the moment, the river section, which has the large stingrays, the largest catfish, and the Irrawaddy dolphins, is under recommendation, the request has been put in, I think, to UNESCO for heritage of that area of the river. But at the same time, I understand that 2 dams, mainstream dams, are being recommended, and Hun Sen is open to consideration of those dams. ครับขอเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ จริงๆ การสร้างเขื่อนในทั้งแม่น้ำโขงนะครับเอาเฉพาะส่วนที่ประเทศไทยได้ประโยชน์นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยความที่เกิดประโยชน์ต่อประเทศไทยเนี่ยก็ยังเป็นคำถามอยู่นะเพราะว่าไฟที่เราซื้อมามันก็ไม่ได้ถูกลงแล้วทุกวันนี้คนไทยยังต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นขณะที่สร้างความร่ำรวยให้กับบริษัทที่เป็นเจ้าของโครงการหรือผู้เป็นคอร์ปอเรทของพลังงานต่างๆอย่างมากมายแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือผลกระทบต่อระบบนิเวศอะไรต่างๆเนี่ยที่เราทราบมาใครจะเป็นผู้ชดเชยใครเป็นผู้จ่ายอันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่ทำอย่างไรที่เราในกลุ่มของประชาชนผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยจะส่งคำถามนี้ไปยังผู้บริหารประเทศหรือข้ามไปยังผู้มีส่วนได้เสียในข้ามประเทศไปเดี๋ยวคำถามข้างหน้าก่อนก็ได้ครับ maybe the question in the first in the front and then I'll translate. Hello. First of all, thank you very much for great films. I also a part of Mekong for almost 20 years now and see a lot of change. So I just maybe give a feedback on the film first. As I see, it's good to see local people and also the developer. And it's a little bit jump, from this kind of level. Then you have a lot of comment from maybe international experts. I don't see much regional expert, in the film, like, regional expert in Thai, in Laos, in Cambodian, only 2 US experts. So that may be a little bit kind of gap that I see, because I think there are many experts in the Mekong region that have long experience in this kind of study. That's maybe one. And second one that I also interesting, a part of the impact. Now it's almost, let's say, 7 or 10 years, from Xayaburi Dam operate, or something like that. Since a big dam start, how local livelihood, like fishermen adapt to the chain. They change totally the job from fish to other occupation or what they do. That is something that I think is missing. So maybe if you can track them, how they change the livelihood and how much kind of difficulty or something, that may help also to have kind of this dynamic. Thank you. So on
one question, there is one question that he addressed in Thai on the accountability of like who is really accountable for this impact, this dam, and again, like how, like what kind of mechanism and so on that we need to go through. เดี๋ยว connect yeah so let me translate some part to คุณออมบุญ first so เมื่อกี้มีคอมเมนต์แชร์ความเห็นเรื่องการลงทุนของกัมพูชานิดนึงครับแล้วก็มีคอมเมนต์อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับหนังของทอมว่าหลังจากการสร้างเขื่อนเนี่ยมันเป็นจำนวนหลายปีแล้วเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าฟิล์มเนี่ยสามารถแสดงให้เห็นว่าคนชาวบ้านเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตยังไงหลังจากการสร้างเขื่อนอะไรเงี้ยครับว่ามีอะไรที่สามารถแอดลงไปได้บ้างว่าชาวบ้านปรับเปลี่ยนยังไงวิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปยังไงหรือว่าได้ปรับเปลี่ยนไปตามความเปลี่ยนแปลงยังไงครับTom, do you want to lead by first? Hello. Hello. First of all, about Cambodia, and as you note, and of course we've got a little thing in the film based on that interviewer saying that Brian Eiler, he mentioned that Cambodia had some potential for steps towards conservation. So you're completely right that there is a pending application from the Cambodian Ministry of Environment to have that whole area of dolphins from Stung Treng all the way to Prachi, which is very close to where the most important remaining dolphin pool is, and lots of other endangered species, including the world's the world's largest stingray, the largest freshwater stream. And you raise the point that there is also the spectre or the ghost of dam projects suddenly resurfaced. Yes, that's also true. As I understand it, no particular high-ranking decision from Hun Sen. He has not, surprisingly, declared. He's not said anything about this so-called revival of. It's not the two dams. It's only the Stung Treng Dam. Yes, and the group is called the Royal Group of a certain tycoon in Cambodia. Okay, so as I understand it, the situation is rather peculiar that I suspect that they have been involved in corruption inside certain ministries to try to facilitate arrangements and assessments, or basically what they've done is a feasibility study. But no decision has gone beyond that. When I was there, by the way, I was there in November last year. So I was precisely looking at that question. And I was quite surprised that for at least 4 different ministries or people in ministries, I said, what about the dam? They said, no, can't be a dam because we have this moratorium on building dams. No, the 10 years started only a few years ago. It was only 2 or 3 years ago that the moratorium was declared. Absolutely.
I leaked a report on the Sambor Dam in 2018 in the Guardian newspaper in Britain, and and about so it was about a year after that there was a moratorium declared on building. So that means on the mainstream. This is on the mainstream Cambodia, Michael. Not talking about tributaries. So anyway, and that still stands. There's no official indication. And since then, Hun Sen made a visit to the province where the dolphins are, and declared that extra security should be extra protection should be provided for the dolphins, and he also referred to the natural resources. But it was the problem with Hun Sen is he says one thing one day and another thing another day. But the fact that he has not publicly said he supports any kind of dam revival is rather, so far, is a little bit reassuring in a situation where politically we all know that Cambodia didn't hold the most democratic election in the world recently. Yeah, so maybe you want to keep it short. Yes, I keep it shorter, shouldn't I? Okay, so so there was okay. What was the So there is a question on the accountability of the dam. well, okay, and I can impact. quickly answer that. There's no accountability at all. Sadly, there's an abysmal absence of any accountability that the dam developers do not feel obliged in any way, even when, for example, the Xayaburi Dam was it is an established fact that the Xayaburi Dam, if nothing else, had already caused erosion of the riverbank near Luang Prabang. And because of that erosion, which is documented by UNESCO, the World Bank paid for the what's the word? Not reconstruction, but to repair the damage done to the world. So not the dam. No one. This is the amazing thing is Mekong River Commission. You would think that they have some responsibility for the governance of the river. They should have said to the dam developer, it's clear that the riverbank has been damaged. This has been internationally monitored, and it's your dam that's done it. Are you going to pay for it? No. MRC is so friendly towards these dam developers. No, they don't. It's like they don't. It's like they're almost in awe of these dam developers. So the answer there, no accountability, and there is a question on there is the comment on your film, and also some things were missing. Yeah. I think basically what he felt was, and I quite understand that, there was a lot of comment by Brian Eder, an American, and he said there should have been more interviews and more comment from local experts. Well, sorry, from local, and basically, my response is I would love to have many more interviews with local experts, but on the subject of Luang Prabang, I'd asked one or two that they were reluctant. Of course, he didn't take into account. We got that exclusion. We did what I think is a very powerful interview
from the Thai earthquake specialists. And I think anyone watching our film and a lot of people in Thailand, if they were to see that, they would be quite shocked that the extent of the danger which is being posed by a Thai construction in a neighboring country. And as a matter of interest, Thailand is a signatory to an international convention of UNESCO about protection of World Heritage, which quite specifically says that UNESCO member states should not permit any business from their country or anything that to harm a World Heritage state in another country. And to me, it's also sad that almost no one in the Thai media has picked up on that. And yet you only have to go and talk to, well, if you can get anything with UNESCO, they will tell you that. They will happily share that. And UNESCO has had meetings with the Thai government about this to explain their point of view. That's why we had in our film, both the Lao government and the Thai government have basically ignored the lobby from UNESCO to protect Luang Prabang World Heritage. Okay, if I'm not mistaken, I think his comments also include the changes of livelihood of the people. Maybe I'll Yes, Yeah. yes. Let me answer that point, and that is, yes, how these very negative, very appalling effects on the life of fishermen and fishing communities. How many of those people have been forced to adapt by giving up fishing altogether? And I don't have precise data and information, but I know one of the fisheries, one of the Cambodian experts on the Tonle Sap Lake says more than 50% of the fishermen on the Tonle Sap Lake have given up fishing and have been forced to work in other jobs, even leave Tonle Sap altogether. And the same in northeastern Thailand, we heard the same information. And if that person is, I would like to tell him, I completely agree that should have been we should have said more about that in the film. I accept that criticism. It's a very good one. Yeah, so it would be best to hear more from local people. So in this case, I want to hear more from Kun Ombun on the issue of changes in livelihood. คุณพี่อ้อมบุญครับ เดี๋ยวอยากจะทราบเรื่องการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตอะไรเงี้ยครับว่าหลังสร้างเขื่อนแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมามันวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างครับ ค่ะขอบคุณค่ะวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านทั้งในเรื่องการกินการอยู่ความมั่นคงทางอาหารเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะซึ่งคุณทอมต้องมาทำภาพยนตร์สารคดีแฉเรื่องนี้อีกรอบเหมือนซีรีส์เกาหลีนะคะเช่นปลาแม่น้ำโขงเนี่ยหายากมากยิ่งขึ้นแล้วไซส์ปลาเนี่ยขนาดปลาที่พบเนี่ยเล็กลงเรื่อยๆแล้วก็เกิดอาการปลาหลงฤดูนะคะเนื่องจากน้ำขึ้นลงรายวันอันนี้คือสิ่งที่เราเจอพี่น้องชาวบ้านพบว่าเวลาได้ปลามาเนี่ยแล้วผ่าท้องออกดูเนี่ยปรากฏว่าปลามีไข่ในแทบทุกฤดูซึ่งผิดปกติอันนี้มันเหมือนแบบท้องแล้วก็จะแท้งนะคะพอปลาราคาแพงสูงขึ้นเนี่ยนะคะมันก็มีการหาปลาด้วยวิธีการที่มันไม่ถูกกฎหมายโดยผิดวิธีเพื่อที่จะเอาปลานั้นมาขายเช่นดูดบ้างช็อตบ้างระเบิดปลาบ้างอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาซ้ำกระหน่ำกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยที่เป็นชาวประมงเนี่ยไปหาปลาในแม่น้ำเนี่ยมันไม่คุ้มก็ละทิ้งอาชีพเรือก็ถูกเปลี่ยนไปทำหน้าที่พานักท่องเที่ยวนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่มีใครรับผิดชอบชาวบ้านเลยที่สำคัญในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนอกเหนือจากเรื่องปลาเนี่ยพอน้ำขึ้นลงรายวันเนี่ยตลิ่งมันพังเยอะมากก็มีการทำเขื่อนกันตลิ่งพังนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนอกจากปลาหายนะคะพื้นที่ปลูกผักของชาวบ้านริมฝั่งโขงก็หายไปด้วยฤดูกาลก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะประเพณีวัฒนธรรมก็เปลี่ยนแปลงไปเหมือนที่นำเรียนในตอนต้นกระทบกับพวกเรามากๆเลยค่ะในเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ So she said that Tom, maybe you can do more like more documentary, like maybe like the Korean series have many episodes. So to do more documentary on the impact to the livelihood of the people. So she said that the food security of the people is so very impact. First, the fish is hard to find, and even they can find the fish are smaller. There is the fluctuation of water every day, and the breeding season of the fish also not normal anymore. And when the fish become rare to catch, then people find the way, sometimes illegal way to get the fish. For example, do the electric shot to get the fish. And some people neglect their previous job because it's not worth to do so anymore. So some people stop doing that, and the ship become like from getting the fish, the ship become to use for tourism. And plus there is the issue of water bank erosion and the crop along the Mekong water bank. In summary, the tradition and culture of the people are so very impact as well as the food security of the people. ครับผมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ค่ะก็ขอเพิ่มเติมประเด็นที่เราชาวแม่น้ำโขงตั้งข้อสังเกตก่อนการเลือกตั้งทั่วไปของประเทศไทยเนี่ยพวกเราค่อนข้างมีความหวังกับนโยบายของพรรคการเมืองบางพรรคที่พูดถึงเรื่องของค่าไฟฟ้าแพงแล้วก็มีการลงทุนที่เรียกว่าสัญญาทาสนะคะซื้อขายไฟฟ้านะคะโดยที่ปริมาณไฟฟ้าสำรองเนี่ยในประเทศล้นเหลือซึ่งเราก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นไฟฟ้าสำรองก็เยอะอยู่แล้วทำไมจะต้องทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าขนาดนั้นแล้วก็ประเด็นไฟฟ้าแพงเนี่ยต้องมาตกกับพวกเราก็มีความหวังโดยพยายามที่จะเลือกพรรคการเมืองที่พูดถึงนโยบายในการจัดการเรื่องนี้ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนนะคะก็พูดง่ายๆก็คือว่าในขณะที่ลาวประกาศประเทศว่าเป็นแบตเตอรี่ออฟเอเชียแต่ไทยแลนด์เองก็ประกาศที่จะเป็นฮับเป็นศูนย์กลางในการซื้อขายไฟฟ้าซึ่งเราก็มาสังเกตเห็นว่าการที่พรรคการเมืองที่เราพยายามเลือกเข้าไปที่ชูเรื่องประเด็นการจัดการพลังงานที่มันชัดเจนเนี่ยกับไม่สามารถที่จะเป็นรัฐบาลได้นะคะก็มีการเตะตัดขากันเหมือนกับที่เราเห็นนะคะอันนี้ก็ภาคประชาชนเองก็เริ่มเรียนรู้อะไรมากขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ในขณะที่บริษัทที่ค้าขายพลังงานเหมือนทางท่านที่อยู่ในที่ประชุมได้ซักถามเนี่ยรวยขึ้นในขณะที่ชาวบ้านเราจนลงและแถมยังต้องแบกรับภาระเรื่องราวเหล่านี้ซึ่งเป็นเรื่องที่สถานการณ์ที่เราเห็นเนี่ยมันทำให้เราเห็นได้ชัดเจนว่านโยบายของรัฐที่จะเอื้อกับทุนเรื่องพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นสำคัญมากในการจัดตั้งรัฐบาลและมันก็ส่งผลถึงวิถีชีวิตของพวกเราอยู่ในตอนนี้ค่ะก็อยากฝากเรื่องนี้เพื่อสื่อสารกับสาธารณะว่าสิ่งที่ระดับนโยบายทำสิ่งที่การเมืองไทยที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ชาวบ้านเขารู้ทันค่ะ So she end her speech with her hope. Previously, she hoped that the election will bring the changes, especially many or certain political parties have campaigned on the high electricity bill and like over reserve electricity. Like Thailand already has enough electricity in reserve, but why do we need to buy more electricity? So this being to conclusion that Thai politics and politics in the national level impact the people at the grassroots level, while Thai companies or the energy companies getting richer and richer, villager getting poorer and poorer. So I think today we quite over the time. Do you want to give short comment at the end or? I think we can probably say to people that like we will formally
close, but at the same time, I'm not rushing off. What time is it we have? How much longer we can stay? It's about 15 minutes before the building is closed. So Yeah. it's quite short time. So anybody that wants to ask some more questions, can come up and continue for 15 minutes, but we are formally close it now. Yeah, so I must thank to you formally and also Kun Om Bun for joining us to hear from your side as filmmaker and during filmmaking process and so on, and also Kun Om Bun representing women environmental defender in from the local area. So the question, are we merging with the Mekong? I think it's been quite obvious for us, but I don't know which is obvious for government or for big energy companies or not. So this remain to be discussed. I need to formally close this session now. And also for those who are here, you can still enjoy the discussion with in 15 minutes, the building will be closed, but I hope this discussion will continue further beyond our event. Last but not least, SEA Junction depend on your support. We have the donation box at your exit. If you want to support us, please do so. Also, I want to give remark again for those watching online that the film, if you're interested in the film, you can reach out to Tom directly. ขอบคุณพี่อ้อมบุญมากนะคะขอบคุณครับ Thank you ขอบคุณครับ